ntsu ndraru pvanu. Apvo nge objectif yaho mkontsi unu, ndo karika hudja rimwoneseni ye point de vue yahe sirikali ya Komori. Ikao nge husuyanao ye meli ya Komori ikao izilwa ne ntsi ya Bushini, itsindjie harimwa ye ntsi yahao. Ye meli inu hama mdjuwao ika ibalia ma citoyens wa Komori, wakaya harimwa 283. Donc, wapvo handani ndo kaya ngarionesa usikitifu hatru wahe décision yarengwa ni sirikali ya Bushini, ho mzilwa wahe meli inu itsindjie harimwa ye ntsi ya Bushini. Hadisi yanesheleze ukaya, pvanu ye hatuwa inu ikao irengwa ne sirikali ya Bushini, ye sirikali ya Komori karidja djuziwa na kabula, shaya inge karidjuziwa na kabula, ridjo karizia ye meli kayadjo kairoha. Apvo ngeye ngarionesao ye masikitifu yahatru yahe hatuwa yarengwa ne sirikali ya Bushini. Hauka ye hatuwa inu kaidja renga en considération ula unyanya wahatru ndasi ne ntsi ya Bushini, kaidja renga tsena ula ujirani wahatru ndasi ne ntsi ya Bushini. Haizo, izo pvo zadjiri, ha kawaida, rindjia harimwa mahadisi ndasi ne ntsi ya Bushini, ili rihundre kato shawiri yahe hadisi inu. Haukaya, ze ndrongoo zinu pvo zadjiri, ye hatuwa yalawana harimwa ye sirikali ya Bushini, iyo ndo hauka ye meli isa iwaswili harimwa ye ntsi ya Bushini. Apvo rindjia harimwa mahadisi ili rihundre kato shawiri, holiho mdungano hatru ndasi ne ntsi ya Bushini. Rieleha mashawiri mararu yapvo. Le shawiri la mwando rionesa ukaya randzi ye meli isa indjia, ye hatuwa karidja djuziwa, yapvo ye meli nebuliwa indjie. Baada yapvo wandru walo harimwa ye meli watrilwa en quarantaine. En même temps tsena ikao sa watrilwa en quarantaine, shaya wafanyiwa test ikao ye charge wadjo renga ndasi sirikali ya Komori. Halafu rangalie ketso ko wandru walo harimwa ye meli ngapvo mndru ikao ngena ye kolera. Shaya ha usikitifu, ye ntsi ya Bushini kwadja kubali ze proposition ikao rizifanya. Apvo nge ritsaha tsena ya ukaya kayiri wapve hama médecin, matwabibu wahe harimwa ye meli, wakaya wandru wakaya harimwa ye meli, wakaya wana watiti, waka wandru waduhazi, waka wawade, wakaya tsena wanawashe wakaya enceinte. Wengeri wono kaya kayiri ritsahe sirikali ya Bushini wabuliwa wahe matwabibu, ili wende wangalie wandru ikao waka harimwa situation ya kandziro. Apvo nge haizo, he mahadisi yahena ndasi ne ntsi ya Bushini, ikao waharaya ye mahadisi ra yatsaha pia ke unyanya ili rihundre kato shawiri lahe meli yokaya ibuliwa indjie, ze ndrongoo zo pia kwadja zikubali. Sha waonesa ukaya nge ladhimu ye meli ikao iredjei harimwa ye ntsi ya Komori. Na wakati yo ye sirikali rirenge zila disposition za ladhimu. Sha risikitia hakuu, haukaya ye raison ikao ika poussé ye madhwamana wahe ntsi ya Bushini wazie ho mdjio wahe meli wakaonesa ukaya ngapvaranao kolera harimwa ye ntsi ya Komori. Zirishanga mbapvi haukaya ngaridjo kaya ndrongoo hama nda zinu, eki kawaida yapvo ye OMS wo urongoa waonesa ukaya ye ntsi inu ngiyo na uwade, yapvo hena ntsi wo urenga zila hadhari zahao, ya ukaya wa communiquer ze ntsi, wadjusa ze ntsi ya ukaya wandru kwana udjo ndjia harimwa ze ntsi izo. Shaya OMS kwadjarongoa waonesa ukaya situation ilo Komori, owade wa kolera nguwo mdziro, apvo relewa ukaya décision inu, i décision ikao irengwa ni ntsi ya Bushini, pvatsina ukaya OMS warongoa waonesa ila udziro waho wade namna ulio Komori, na ngaridjo ka situation yahe kolera Komori ngiyo stable, kapvatsi udziro hakutsaula. Shaya holiho waharaya karidjakana shwanyirwa djina, renge ze hadhari za ladhimu, ili risane redjeze wana wa Komori waka harimwa ye meli inu harimwa ye ntsi ya Komori. Effectivement, izo ndeza djiri, ye meli iredjei usiku wa djana, waswili harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Ye sirikali warenge ze hadhari pia, yokaya wandru wanu warengwa he namna ladhimu. Ze service sécurité zahatru, ye service sanitaire zahatru, ze ambulance zikaya pvo hadhir, ili ishinde irenge ze dispositions za ladhimu, eka itsoka ngapvo mndru ikao ngena, nge mwade ngwandzo yandje lapitali sha yashinde yarenge shehe namna ladhimu. Ye sirikali tsena ikayapvo ka gouverneur ne sirikali pia, harimwa she isiwa sha Ndzuwani wawalahiki ha ila namna ya ladhimu, wawaswili ha usalama salimini, kapvatsi ya hundra na taabu itsoka yontsi, sha ya usitindi ya ukaya ze ndrongoo zinu zikala Komori karidjadjibiwa, ha ukaya Bushini yontsi jirani, yontsi unyanya, apvo ika ladhimu ikaye rikari hundru namna yoka rihadisi, rihundre shawiri lahe e situation yinu, pvatsina ukaya pvwadjiri problème. Wangeri ono aula yokaya ridje rimpareni leo, rimonesani ze ndrongoo zadjiri, rimonesani ze jitihadi ya sirikali wafanya, na mtatsena riraswire e ma citoyens wa Komori, e maraya wontsi pia hina mahala waliyo, yokaya ma citoyens wa Komori waka harumwa e meli inu, waswili, kawadjadjiri hata taabu ya saya, apvo nge ngariparao population, wakaye, wandru wake ha utulivu na umakinifu, ya ukaya kawadjiri hata taabu, wandru wasa waswili, apvo nge encore une fois, marahaba mendji.